Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 31 tarík, 12 mac, 2024. Aijja bosóror las din. Aijja dinor mazé añár Ruáingga zati ókkolóttun Happy New Year falon goittó aró ocántir New Year falon gorónnan bout beci betor. Tóile añára din ibáre kúcir din mone nogoríyóre añára beggúne ocántir dinor dóil gorí mone gorí añára Allar hañsé dua goríyum de, añárattu giyói de thaim yiánor mazé ocánti dukkór mazé haçai faillé yó mumor bosór ibár mazé Allah añárar mamalagánoré hól gorí douk, héen goríyóre añár murubbi ókkol óite añár e juan báiyain ókkol onorá beggúne Allar hañsé dua goró. Añárattu din ibáre kúcir din manonnan honó torikar mazé nuaiyé. Añára Ruáinggar hálot ocántiye ocántiye din zargói, yián onorá muúntun age thaithel hísafe hotá hoilam. Aziyar hóbor Arkanor. E Arkanor mazé aziyar hóbor óilde, giyói de hailla Mondur uttore kessú saidor mazé añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre, e Mog furikká, Mog terrorist iín loiyóre maramari ór, onorár muúntun tuli ainnúm héen goríyóre hoilam. Tóile giyói de hailla tará uggúa alda Arkanor uggúa news goróiya, Arkan Press Network hoiyóre zennúa Facebook page asé. Iyór mazé kessú hóbor uçí aiccé ARSAr babote. Ar héndilla ARSAr torfóttu yó leikké de asé. Tóile aññí onoráre Arkan Press Networkor ekkán screen video yián dháktu solai di só. Yiánor mazé hoitó saádde, Mondur uttore zennán niki Nemrengar Paing second senior cíl Rohingya dongor gáñthi híanor mazé giyói de hailla raitor 1 bazottún 2:30 baze foijjonto tarár loiyóre maramari soillé. ARSA loi Mog terrorist, Mog furikká híin loi. Tóile eçé moijjé de ki 22 zon Mog morigiyói, aró 23 zon lóti tará héndilla zohóm faiyé, gári óiye héen goríyóre Arkan Press Network mazé leikké. Aró bout hotá leikké, aññí onoráre lamba gorí hoitó nosai. Barí gorí añárattu zennán mojburan fúna foré, yián hoitó saidde, barbar aññí onoráre hoi, Mondur uttor saidor mazé maramari ór, maramari ór, maramari ór de yián sábut cóñ dahái de. Tóile mor báiyain ar mor murubbi ókkol, social media mazé kessú kessú maincé beci tottorar. Endilla kessú hóbor onorár muúntun añára tulí dórile, añárar ARSAr báiyainde Mondur uttor saidor mazé larái gorér, maramari gorér, Mog furikká iín loi héen goillé, ar kessú Ruáinggar bútottun murubbi dóronor manúic tará hoitó saádde, hoçé maredde híin añáráre ekká bidi bidi hoó na. Endilla kessú tará mockari dhong gorí aiyé. Aññí hás gorí báiyain híinoré hoiyúm de, murubbi ókkol híinoré hoiyúm de, tuáñra ARSAre larái goríbolla yar age hoilam hotá iín, thiañ hodún dila? Tuáñrattú tarár bidi bidi sáf goródde. Tuáñrar zatir bútottun, tuáñrar boncór bútottun hozon diyó fuain ARSAr mazé larái goríbolla tarár bidi bidi sáf goródde. Zodi ke tuáñrar fuzzí yián héndilla diyó de óita buli, tuáñrattú bidi bidi saiyúm hoó no foittó, tuáñrar fuainde tuáñrare nize baze hoói aitó ar tará bidi bidi dito. Acá gorí de mumkin thaimor mazé endilla attack gorí no faiba. Ruáinggare añára saidde beggúnoré ettefak gorí gorí ek hotár uore keéngorí añára Arkanoré azad gorí faijjum, añárar maa boinaindóre keéngorí Arkan mazé, Arkanor miçir mazé lizai faijjum, héen gorí añárar kucíc óilde yián. Zeéndin endilla zatir ducmon munafek ókkol asé, etarar hotá óilde honó surotor uore Ruáinggare uggúa óito nodiyúm. Tarár báfana óilde hían. Kiyá tará de Malaysiar mazé táke, tará thára de Malaysia, añára hóraté así, añáráre Malaysiar koume ador goré, añára eçé baccá, añára tó Arkanot zana foribó héen tháre. No, yián búl murubbi ókkol, onorá endilla koumor hélaf hotá hoó bon gorí félo. Tóile mor báiyain ar mor murubbi ókkol, onoráre ehón daháiyum de añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr Twitter account or mazé ar ekkán post leikké, oinno post no deháiyum, ekkán post deháiyum de yián óilde, e Arkanor mazé zettór mazé tará Mondur uttor saidor mazé barbar, barbar Mog furikká iíne fiça hár. Tarár torfóttu yó hoóde lekaleki goré, tarár hóboror mazé hoóde, ARSA ye hoóde añárar pablik ókkol mari féler, maiyafuain mari féler. Enkói enkói gorí tará barbar post ókkol lekér, hóboror mazé hoór ARSA ye bóle tarár pablik mari féle de. Tóile añárattún, añárar freedom fighter e taráre maille mottor pablik kiyólla hoór? Yián aññí onoráre post án dhákottú diyóre, añárar uggúar murubbir abas loiyóre onoráre buzái diyum. Tóile onorá ekkána gorí bordac gorí fúni zo. Ei ARSA r torfóttu ki hoiyé hotá yiánor babote, Moge ki hoiyé, Mogor juafor mazé ARSA r torfóttu ki hoiyé de yián onorá ekkána gorí fúni zo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorór modde all Rohingya social media t asó de zati bái ókkol bála asó buli. Aijja 31 tarík December 2024. Eçé arekkán lekédde ki buli hoilé, eçé ziín niki maiyafuain ókkol dahá zadde asé, iín óilde Buddhist terrorist group er ziín niki fighter ókkol asé, fighters, ítara ziíne niki házar házar Rohingya ókkolóre kotol goijjé, mardar goijjé, Arkanor zobinor mazé hoek bosóror bútore. Tóile ARSA r muúntu zedin fori zagói, ARSA r gulir cíkaror mazé zeéñtte niki fore, éette ítara duniyair muúntu, yáni pablik boni zagói, duniyaire buzá de iín pablik. Tóile maiyafuain iín óiye de mutamuti fighter ókkol, yáni Mog bagi terrorist zibá asé, ítarar sóinno ókkol óiya fight goróiya, Rohingyare zulum goróiya maiyafuain iín. Tóile ARSA r torfóttu mukabela óile, maiyafuain honó endilla fighter ókkol moille motor, jahannamot gile motor hoóde iín pablik ókkol. Yíanolla ítarar foto só tuli diyé de yían dahá zar. Ziín niki Buddhist media, Mog bagir fokké media ókkol asé dhoóñr dhoóñr, ítara, tóile ítara gá guaibólla neele Mog bagir ziín media asé iín, iínor fúañti aró añárar ziín niki añárar torfóttu hodún dalal, dalal ókkol, dojjal ókkol, Mog bagir fisé fisé duñrera, tóile ítara yó de ítarar nan gá guaibólla, gáu goríbolla aizagói hoódde. Tóile nicottú aró lekédde ki buli hoilé, yáni, iín Rohingya ókkolóre hoódde eriya, Rohingya ókkolór duar dorhar, tuáñrar duar dorhar, ze honó support or dorhar, ze honó hálotor mazé Arkanor zobinot zai faro, tarár sáñt di faro, au zubane faro, au nizor malottú faro, tóile ARSA ttu modot iín beggínor zorurot, fura koumor zorurot, fura koumottú support goró de, fura koume dua goró de, yían ehónor thaim mazé becá becí zorurot óiye ARSA ttu. Ar social media mazé ar ziín ítarar hotát tarare like gorattú aró tarár fokké mato dinottú aró important ehón modot tor becá becí zorurot. Uún honó no matibólla honó maná gorédde yíano no. For example, yáni ehónor thaim zibá aiccé, ibár mazé matattú aró ziín modotor zorurot óiye, iín becá becí important óiye hoódde. Tóile aró hoódde ki buli hoilé, zibá niki Gozuwai Al Hind asé, Gozuwat larái eriya, íballa entezar goró. Tóile endilla larái inor mazé ARSA hoóde iín already larái íbar mazé laimma, larái iín, Gozuwai zibá larái asé, íba mazé furafuri sáte furafuri laimma larái íbar mazé, laráir mazé asé, larái gorát asé, hár din larái gorédde añára onora fúnir. Tóile yíanoré clear gorédde. Tóile moidan ziyán Arkanor zobinor mazé asé, lorair moidan boinné, yíanoré yó dode ek fañr mazé ki hoilé luwa zaibou, gozuwaye zibá alhín asé, gozuwaye lorai zibá hoó, íbaré, yáni, mesal, endilla eriya. Acá gorír onora buzí faijjó, kissú kissú word ókkol goli gelé yó maf gorí diba. Yían hár ekzone buzí faribólla share goró. Ji, ji, mor báiyain, beca beci cúkuriya. Onora video soódde ar fúnodde, onorare beci beci cúkuriya. Baade ya aññí hoiyúm de, añárar freedom fighter e añárar hañsottu ki saádde? Dua saádde. Añárattu tarálla beci dua gorá foribóu. Decór bútore ar baáre zedún añár Ruáingga juan báiyain, añár murubbi ókkol, añár bái boin asó, onora tarálla dua goró. Baade fúañti fúañti ze zintú faribóu híntú modot far goró. Modot gorá foribóu. Añára onora social mediar mazé aiyóre beggúne añára ARSAre support gorí, añára ARSOre support gorí, añára Islami Mahazore support gorí, enkói añára muthé support gorídde, support gorídde mukké. Añárattu gorá foredde áte thénge. Añárattu mali modot gorá foribóu yala. Kiyá age hétara thaime thaime uggúa cufú zagói. Gúñça 2022 lóti 2023 foijjonto tará uggúa nizam accíl, thaim híyar mazé onora modot nógoró enkóile yián dhoóñr hotá noó. Kiyá tará cufór sáñte kessú thaim entazar goijjíl dor óibolla. Tóile báiyain, añárattún yala tará zettór mazé mara cúru goijjé, ekkán decór mazé uggúa maincé larái gorón héen hoilé ende ende larái gorí nofaré. Onora buzó, social mediar mazé zetará video soór ar gorór, onora beggúne buzó de, ekkán decór mazé uggúa pablik dhái bañdí larái gorón héen hoilé yián ekkán beci dhoóñr. 10 minit, 20 minit, 1 gónta larái goitté hodún thiañ hóros óibo de yián onora añára fottí ezzone buzíbolla Allaye hé takot añáráre diyé, hé demak añáráttu asé. Tóile tará giyói de hailla yó, héndilla Mondur uttor saidor mazé, Rohingya dongor mazé, sekkén sena zenan asé, sekkén 12 lombor sekkén híyanor mazé 1.5 gónta foijjonto larái goijjé. 1 bazettún 2.5 baze fán. Tóile ítara 1.5 gónta larái gorér héen hoilé hodún thiañ lagibó de híyan onora buzí faró báiyain. Ze zintú faró híntú mali modot goró, zubane modot goró. Tará hoitó sádde zubane huáttun aró, zubanor gá zubane hoó. Añáráre tuáñra ze zintú faró híntú modot goró. Tóile añáráttu modot gorá foredde yala hon system loi héen hoilé, óde óde aññí hámic kom hoói fán, ze ARSAre support goró, ARSAre modot goró, ARSOre support goró, ARSOre modot goró, ARA re support goró, ARA re modot goró. Fottí uggúa dhaire onorattún fura Ruáingga zatittú modot gorá foribó. Añára nohoiyúm de tuáñra ARSOre modot nogoijjó, kiyólla? Ze honó uggúa januaroró don. Onora báfi soó de, ze honó uggúa januaroró don zodi ke hána nodile sur gorá cúru goré. Ó báiyain, iín beci political hotá, onoráttu buzí saá foribó. Hóde ARSO dhahañdi gorér, ARA dhahañdi gorér. Ó tuáñra taráre bát nodile tará dhahañdi nogorí ki goríbo? Tará dhái baindé de Arkanolla ham goríbolla. Eçé taráre ARSOre, ARSAre ók, ARSOre ók, ARA re ók, Islami Mahazore ók, ze honó uggúa dhaire zodi ke tuáñra modot nogoró dóile tará koumorttú dhahañdi gorón baade honó rasta no táke. Zendilla bilai falile, kuñir falile, híbare thaimor uore tuáñra zodi ki hána no do, en hoilé híba foroborti ki cúru goríbo? Sur gorá cúru goríbo. Foila girósottú sur goríbo. Giróse zodi ki malfottor sónguli aijjé en hoilé baade baáttu sur gorá cúru goríbo. Ibá óde sur kuñir, ibá óde sur bilai. Onora buzí faron né báiyain murubbi ókkol? Tóile añára ze ze dhaire support gorí na keno, añára taráre modot goríbolla kucíc goríyum. Taráttu añárar koumoré zulum gorá no foribó. Tará yáni farót tók, na tákile Dhiyar mazé tók, na tákile Bangladecór kemor mazé tók. Tará eddin añárar hazor mazé aibó zendilla Mog. E Mog furikká iín añára onora fottí ezzone sinídde, e maijjé, e uggúa, héen thári fánla. No, tará yó dhair tinnúa. Aññí onorá dhákot tokkán fothó di dekón niya. Iín tin dhair tin zon. Tin dhait tin zone hétara yó ettefak ói dahái de zendilla añára Ruáingga 25 tarikor mazé e Bangladecór kemor mazé añára sairgúa dhait así, sairgúa ettefak ói giyói Ruáingga zindabad héen goijjí. Héndilla Moge yó dahádde añára tinnúa dhait así, añára tinnúa yó ettefak héen goijjí, tará tiní zone, tiní zonor gúa tinnúa dhair tinnúa komandar hín. Hín tiní zon er manúic no. Tin dhait tin zon. Tará ódde áte át milai, tará yó ettefakor sáte duniyare dahái de. Tóile aijja zodi ke tará kafer ói baade ettefak ói faijje héen goillé báiyain, añára Islam dormo manoiya, añára musolman, añára kiyólla báiye báiye maf gorí diri, báiye báiye ettefak ói no faittám? Aijja ze honó uggúa dhait ók goi, eçé bout dhoilla news gorí óddon, añáráre hoói aiyé hotá yían. Héndilla miyá zuañi ke hoór, uggúa gorí felor, zar boitate larái goríbo de no. Añár Ruáingga zati zedún asé, tonzim ók goi, tonzimor bútore ar tonzimor baár kole zedún Ruáingga koum asé añára, añárattú beggín ettefak ówa foribó. Zendilla Mog ettefak óiye. Aññí yar age age onoráre hoilam, añárattún jihad gorá cíka forer, gairot gorá cíka forer buli yala, Mogottú za cíka foribó, tará boddu dormo manoiya, tará hodún kafer. Añárattú yala taráttu sai sairé cíka foribó báiyain. Kiyólla aññí tuáñráre yala ódde abbar hoói. Étara de asé 2009 ttú tará e dhait híba bañdí, añára yala Arkanor mazé. Tará fottí gór hañdíya dhahañçi gorí de thiañlla. Thiañ kúci kúci dile loiló, ar zodi ke kúci no dile dhahañçi goríbo. Mogottú fottí gór hañdíya matá gona ekzonottú 100 100 thiañ ek dinor mazé diya foribó. 10 zon manúic asé goillé ek dinor mazé 1000 thiañ diya foribó Mogoré. No di no faribá, hoito horom magók goi, horom magi aníle horom magi diya foribó. Tóile Bormar mazé zodi ke tará 10 miliyon, hom gorí dahá de Arkanor mazé 10 miliyon manúic asé dóro, 1 kuthi manúic asé dóro, ekzone zodi ke 100 thiañ, 100 thiañ diye goillé 1 kuthi manúcolla 10 kuthi thiañ uçé. 100 kuthi thiañ uçé, ekzone 100 thiañ dile 100 kuthi thiañ. Ó báiyain, toi tará héndilla góror mazé guñça 9 bosór foijjonto tarár bajet banai. Bajet banai baade zettór mazé koumolla ham cúru goijjé, koumottú foóila dhahañçi goillé yó, ya zettór mazé koumolla ham gorér, ó, añára etodin foijjonto de aza azi no siní de Moge hoitó saádde. Amottó ya tará yó soport gorá cúru goijjé, ói, ya no loibó hoilé to bola zuri, bola zuri der Mogoré. Zedún Mog forikká asé ítararé. Baade taráttu manúic dorhar héen goijjé mottón, góror mazé duwá fua táile dinuwá de félaiye. Góror mazé duwá fua zodi ke asé héen goillé dinuwá de félaiye. Maiyafuain ók goi, morotfuain ók goi. Háñs findile terrorist, forikká, háñs kúlile pablik. Endilla gorí tará 2 bosór, 3 bosór, 4 bosóror bútore, 2018 lastor mazé tará maramari larái cúru goijjé, aijja 2024 aijja fúrai giyé goi. 5 bosór. 5 bosór ibár mazé fura Arkan tarár átor mazé kobza gorí félaiye. Beci gairot lade hotá mor Ruáingga zati ól. Tará zendilla koum, añára yó uggúa héndilla koum. Añára kiyólla ettefakor sáte ham gorí no fari? Tará larái cúru goijjé de aijja 5 bosór, añára larái cúru goijjé de 2016 ttú óile aijja 8 bosóror barái giyé goi. Tóile añára ki gorí faijjí? Añára kessú gorí no faronor moksud rasta óilde añára ekzonor cúndor gorí solile ekzon dei no fari. Hétolla aijja añára eddúr durótta lagi giyói de, mor Ruáingga zati ókkol, mor murubbi ókkol, onorá yala añárattú zodi ke dec azad gorá forer héen goillé, zendilla Moge larái gorí gil, zendilla Moge dhái bañdí gil, zendilla Moge thiañ tulí gil, endilla hé sistem zodi ke añára goijjí héen goillé, añára kamiyab óiyum, añára dec loi faijjum, zendilla Moge 5 bosóror bútore dec loi félaiye, héndilla añára loi félai faijjum. Zodi ke tará ze sistem loi soli giyé, hé sistem loi añára soli de óile, héen óile Urdu hotár mazé uggúa boson hoó de, beyadob se adob cíko héen koi, beyadob se adob cíka foribó. Zeén niki biyaddofe goré de yían aññí no goillé aññí addob cíkilam de yá. Tóile yá hítarattú añára cíkon ki? Yá tarattú addobottú addob cíka foredde. Hétara kafer ók, hétara bouddó dórmo manók, tará hom sistem loi gorí, tará omrongé faijjé, naingé faijjé, yían añárattú saá foribó. Yá tará ze sistem loi gorí gorí Arkanor bútottún Bormar hókumotoré dafaiyé, hé sistem loi gorí añára yó incáalla Mogoré dafaiyum. Tóile mor báiyain beggún ettefak óibolla, beggúne modot goríbolla surot goró, añárar freedom fighter ókkolore, muthé ARSA re buli no, ze ze dhaire modot gorór, ze ze dhaire support gorór, hé dhaire tuáñra modot goró. Zodi ke tuáñra modot no goró de óile tará sur goríbolla baddo ói zaibói goi. Januar faille fán. Acá gorí de onora eddúr óile añár hotáttun kessú hotá buzí faijjó. Mor báiyain, mor murubbi ókkol, aziya añár hotáre eddúror mazé céc goillám. Añár bidiyó sóiya ar fúnoiya onora beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.